Kardom dei ho, rangsi. Si nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong lapen pini KSYC lapen hamphang asong do-an ta chelangpet si, dak cheplak pe pin chelangpet si chesonglo laso abangke. Lapen non abangke mo pen nelitum arlo penang an chingkilo, penang an chingki pen pateplo. Je laso Kosik, kopine akur ta ho. Kurmi. Kurmi. Kosik Kurmi. Alangli abang choklem kechokche dopik kanglo. Si muhet itum osi ta pu. Dia oso masi, character masi sonlo ma. Character sonlo ma loptop ning kali mati. Kali. Di. Okay. Ilitum ma muhet neli ningjelo. Je ilitum aphan abangke, non abangke law and order atum ta full support nangpidunlo. Si non alangli abang kachophere ke kathap lok non. Ha Guwahati arong sepina si kathap longlo. Ma itum SDO officer abangke pilo na trace bomlo. Non Sonapur alongsi pinelo, mane neli mo pen ta sir aphan ta pi-iklo. Si alanglitum agari kekat. Lo, lalo. Amonit lalo mati. Laso agari a-number longlo, la sir atum number longlaplo, lasi laso apot trace bom non. Si konat ma kedo, konat ma kedam ke laso longlo, police station ko-an ma kedo. Non Sonapur a-police station sitame alangliphan abangke, laso number circulate lo, mane pi-etlo. Police station ko-an ma kedo abangke pijaplo non ta. Amatsi non itum abangke keneng abangke justice mati. Mo ta neli pulo. Compromise pu abang kali. Te compromise pu de phong si jutkok pu lagi. Mo aphi itum manang chenek bompo. Lasi itum akemang ke muhet nangtum tok pamelo. Ketok pame alo ta pini labangso kaprek kaprek a-ain aron pabon ready pu abang avelo. Je itum laso itum aphan nangkachenek nangkolo. Laso nangkachenek kolo abang itum dodo mati. Laso pen Government of India pen aron nangthik pipon do. Laso Government of India aron nangthik pipon pulote pilo ST, SC laso prevention pu, nangkeraikom pu. So Prevention Atrocity Act pusi pu. Lagi itum aphan Karbi mate inglong aso an ST, SC kipuri atum an aphan nangkecheraikomji ajakong aron alo abangke laso ateng pensi lo ta itum non laso FIR lo ta pi-iklo. Si nanglitum kadokave ta ning chithenon, je nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ongdung hamphang asong abangke pini kengkam nangchejorlo ma pini pejut koi pu kali. Je nanglitum ha kesung keboi an, pini so hini muat pulo nelitum. Je laso hini pini Kareng Rongpharpi alangli kesung chot kali, lake Karbi arat do-an aphan. Lake itum Karbi arat do-an aphan si lake nangkelang roplo. Si ning chibinei, lasi pini ilitum thurpet. Kadokave ning isivet, ning eklaivet pen kachesong bai itum kenangsotlo. Si son kali pulote itum mo pen pupo, penap ohakali ahibo, ohakali itum kiba ta alochona kori mimangsa korim pusi pe. Lake isum not, this is not a right decision, ne pu abangke. Isum kopilo ning pute mo pen compromise an neli ada or paru pundang mati. Compromise an ning, compromise pen neli dampo, non mata pusi pu. Compromise pen dampo itum, ate ipilon itum dak kevang dorkar ke. Itum justice longji mane pusi kevang. Pute justice longji pute law and order kopima, laso section ateng. Case ke kopima kepabonji, laso ateng pen, SC, ST, laso aron ateng pensi, case pabon nangji pusi pulo. Lasi dak, pini kachingvai ra ning pu dorkar ta avelo. Itum FIR kopi nangpino, FIR nangpipo, nangpilo, laso receipt itum nangpino. Receipt pipo si ning ma, receipt pulote lake isi evidence lo. Je ilitum lason aron do. Je ilitum abang pini pikanglo amat nongve nepvekpo puta, itum pu, nongve nepvek nangji pusi pipo sa, un-edet thai. Pipo lo mate isi apor do, stipulated time police atum pu. Ni 14 angbong, alangtum nepvek nangji. Dak OC dolo. Dak OC ta la in-charge anji, la IO pu, investigation officer pu. Alangliphan si handover pu laso case abangke. Laso investigation officer si alang konat ma kedo kopi ma keklem abangke ritarlip pu. Jongsi alangliphan ritarlip longledet pu sa dak section e bohaivek nangpo. Case abang registered nangpo. Case registered aphi atum charge sheet bonaipo. Charge sheet bonai philo pute latum arrest warrant pipo latum aphan. Abang avedet sita lake nahok le do damo. Pini thek-ong ra sining amar le lo damo, sa labang arnisi marnisi ke la nepvekpo lake case jujelo. Lasi ilitum abang lason chedandedet titi pusi ilitum a-Karbi akhei itum inglong aso aphan nanglangrok titilo. Si itum kadokave ta chethan sar, chingki sar, kadokave ta bidi sere chopachoilo pute itum ta kethekthedet kali. Pin podo, ilitum pini Karbi akhei lo, choklim akhei lo. Pini itum chipu-un ke, we are the Columbus of Assam pu malo nai pu ke. Lake ilitum chipu lang bidi, we are the Columbus of Assam. Te itum ke Assam aphan nangphun kerai itum. Te pini itum khaiso kali, pini khaipi pusi pini. Pini itum alam aki pen kechenglok. Pini government atum aphan itum aphan nangpaphrang munak na pujo ini si government atum itum aphan alam aki ta ador nangpedet chok. Seta itum aphan lo, ahokpet lo, pini itum matham tha, itum kithi kejang bosta aporom aputhi pensi kithi kejang sitame bidai duni. Kali ma kalang, te kaprek atum son dodo ma. Pini itum ke aron ingthim lim, aron choklim, ajutang choklim pulote, omar akhei lo ke Karbi akhei te si lo, ili budai ma ke. Lasi, non kevangjilang abangke ilitum ta mephrang nang. Pini kan kai kai kita, nelitum kesung keboi kedo-an aphan nanglitum alongsi dolo. Lapen Nelitum labangso ahongjai, ante labang ke ahokpet aron alo kangchap ahem alongsi dolo, si la-an nelitum same Karbi Lo Charli Asong ta simi denglo, je nanglitum akesung kedo-an ke un-an, thek-an, chini-an, re-an pen nanglitum along arjap pon kipo pusi neli thek pen nanglitum aphan lamthe abang la-ansi thanpon chotpo. Si kevangjilang kopine dolang pote update abang itum bade bidi sere abang chepachoi bom nang. Si ansi Karbi akhei pangtang nangpo asimi deng pensi lamthe abang toni kolo. Kardom.